Zerstöre alle Buzzard-Verstecke in der großen weißen. Dafür krieg ich ein Griefer-Abzeichen. Ja, wenn er meint. Wo hockt er denn? Ja, da is ja noch einer. Ja, schau ma noch hinten. Alter, wo is er? Da oben? Kenne ma da uff schon, oder? Geht schon. Ja, der hat ja Munition für mich. See that? They say the husk lying there fell from the sky. Now the mad Lord Scrotus has ordered his sick pups to set up their camp there. I know they've a hidden treasure just around the, what's it called, wing? Lager Rostvogel. Aha. Und die haben ein Bauteil. Oh, ganz gut. I gotta get into that camp. Ja, schaut mal, das war mal ein Flugzeug, ha? Oh, rap-a-tat-tat of falling pebble and rock. They are close. The bus. Pass auf, da sind wir. Die Begegnung. Madenfarmteile. Der Rostvogel. Jetzt schauen wir erst einmal, pass auf, schauen wir da hinten. Und dann schau ich da rein und dann da rein. Tät ich mal sagen. Oh, Gottes Willen. Ja, das war ja super, oder? Das hat mich umgehaut. In die Schlucht des Todes. Wobei. Das hat schon passt, gell? Ach, da unten. Ja gut, Chumbucket. Ans Werk. Ich schau mal da oben. His weaknesses are under. Ja, du so mal, ha? Oh. Ja, Freunde. Nicht mit mir. Halt, Buzzards. Schicht im Schacht. Noch einer da? Nee, oder? Wir haben die Schnauze voll. Ja. Da hat er noch nicht nur. Pass auf. Ein Bauteil. Eins von vier. Scheiße. Ja, heb mal sie. Es wird ein bissel dauern, bis ich die zusammen hab. Pass aff, fohren ma do inti. Was hamma do? He's carrying some tick-tock time bomb on the back there. Ja, Freunde, Hauptsache is davon. Ja, net san Blick, eh. Jo, aa net. Do herin. I'm going. Eine Begegnung mit den Buzzards. Oh, no. This ain't gonna hurt. Ja, pass aff, Freund der Nacht. Geht da drauf. Hallo, Freunde. Aha. Ja, gehn her do. Ja, mag er. Ja, so, mehr, du Kasperl. Beschmeißt mich. Ja, heftig. Da muss ich e bissel rauf. Du, Nicky. Feige von hinten. Da hammer durch immer. Was hammer dann do? Eine Bombe aktivieren. Do is nix drin. Ja gut. Abmarsch. There are those who dwell on the crust of the land, like you and me, and then there are those who dwell beneath. They were Und dann werd ich mol do hinschauen. Endlich emol. Darkness, they drink the blood of men. Oh, I think I see it, Saint. Careful. They'll be watching. Der Leadslinger der Roadkills. Wer? Der Typ. Ja, den hammer gleich. Hat der do oben. That was a sentry. Abmarsch. There must be an entrance nearby. Muni. Scheiße, was hab ich gemacht? Gottes Willen. Besiege die Sklaventreiber. Ja, das ist die Höhle der Menschentreiber. Hammer gleich. Die treibe ich denen schon aus. Grüß Gott, seid ihr Sklaventreiber? Gas tunnel! Shit! He wants to burn his head. Jetzt nimmer. Oh, Bärenfallen. Wer? This what you want? Come and get it. Hey, du, ha? Grüß Gott. Bin grad auf der Durchreise. Pass auf, ein Schrottteil. Das hätt ich von 6. So net, gell? Ja, Kumpel, Boden zerlegt. Ich bin doch Boxweltmeister. Ja, da schau her. Alles gut. Aha. Rotbackler. Jawohl. Wo is er? Wo is er? Es gibt Hiebe mit dem Knüppel. Hey, blöde Schöttel. Ab damit. Oder gnua? Schon, oder? Muss ich mal gnua haben. Also, das könnt ich eigentlich schnell mal süffeln. Und dann nochtanken. Ein Schrottteil. So geht's weiter und ihr da? I heard tell there's one who knows how to cook powder here. And if I was that one? I'd get you out of here. Are you him or not? Yes. Yes, I am. Seeing as you killed those two who fed me. They call me Blaskap. Hail from the Bullet Farm. Ja, Blaskap, außer da. Get yourself to Jeet's lighthouse. They're waiting for you. Righto. I'm going now. Ja gut, is auf dem Weg. Und der Jeet hat neue Mission für mich. Ganz gut. Gehen wir gleich. Ich muss grad noch ein bisschen abräumen. 3 von 6. Wo is doch der Auspuff? Wie schaut denn aus? Geht schon was? 380er. Der Babyauspuff. Wie schaut denn die aus? Ja, trau di. Nehmen wir. Ja, für 300. Ja, fast geschenkt. Was ist da? Fahre zur Gatkesh Festung. Nummer 4. Zwo noch. Scheiße, oder nix? Hat die do rummert? Ja, schaut nix so aus. Ja, wo hab ich den geparkt? Do hint. Pass auf. Beifuß. I'm here for you. We have all the makings, all the pieces. We stand ready to finish the jack now. The final touch we can and must Ja, wart einmal, ha? Gurkash's stronghold. In der Ruhe liegt die Kraft. Jetzt reiß ich erstmal die Vogelscheuchen weg. Wobei. Also, Gummspringer. Ja, was ist denn da los? Go for it! Jawohl. Pass auf, ein Messer. Brauch ich. Munition. Und ein Bauteil, jawohl. Die Putzcrew. Ja, und Nummer 2. Ja, gut. Pass auf. Ja, das hab ich noch nicht fertig, eh. Und dann möcht ich zu Gutgash Festung. Wo soll die sei? Ach, da drüben. Oh Gott. Ich kannt aber erst einmal da irgendwie abraumen, ha? Eigentlich schon, oder?